أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. نحمدك اللهم حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله رب العالمين، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بدين الحق والهدى ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أوصيكم عباد الله، إياي أولا، بتقوى الله تبارك وتعالى، وأحثكم على طاعته وطاعة رسوله محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. АллахӀ Дала боху: «ХӀай нах, бакъдолчу Шех кхерийла шу. Шайн Делах кхерийла шу, тӀаьххьара къематде хӀоттош мохк бегабар доккха». Къематде хӀоттош мохк бегабар доккха. Цу къемат дийнахь шуна гур ду, цу денна хир йолуш йолчу халонна кийрахь шен доьзалхо верг, кийрара доьзалхо вахлуш, карахь доьзалхо йолчу нанас шен карара бер вахлуш. Цу дийнахь шуна гур бу шуна нах хьере хилла, бехк болуш гур бу шуна. Амма малар белла бехк хир бац шуна уьш, цу дийнан халонна бӀаьрзбелла хьере хилла хир бу шуна уьш. Къематде тахана вайна вовшийн гаре терра, тахана вай маьждиге, рузбане дахкаре терра. АллахӀ Дала табарака ва таӀала хьакъ бакъдолуш къематде дӀавахна. Вай вовшийн гаре терра. Цунна цхьа а шеко яц. Рузбан дийнахь Дала кхолла а кхоьллина Адам, стигланаш, латтанаш, халкъ, дерриге Ӏалам, рузбан дийнахь. Рузбан дийнахь къематде хир долуш. Цундела цу денна вай хӀун кечам бу те беш? Ткъа таханлерниг санна рузбан де ма ду вай къемат дийнахь, хӀокху даьхкина вайна хьесап болор долуш долу де. Цу денна кечам беш даьхкина ма ду вай, Дала вай ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадун расулуллахӀ аьлла, тоьшалла дина. Дала Къуръан чохь ма боху: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. وذروا البيع. Рузбан дийнахь молла кхойкхуш шайна хезча, рузбане гӀолаш боху Дала. Шайн йохк-эцар Ӏадитталаш. Охьатасалаш шайн карахь йолуш йолу бер, шайн карахь долуш долу жӀаьла, шаьш беш хир болуш болу болх, шаьш йохк-эцар дерриге а Ӏадитталаш. Сиха бусалба рузбане гӀолаш. Шайн дегӀан хи кхарзий, шайн тӀе уггар цӀена бедар юхе, Далла дуьхьал хи. Кечам бай. Рузбане гӀолаш. Рузбан молла кхайкхича, рузбан де дуй хууш, рузба Дала шена тӀедиллина парз дуй хууш, цу рузбане ваха могашалла йолуш хир волуш волчу къонахчунна Дала парз де тӀедиллина ду рузба дан. Цу рузбане ваха везаш ву иза. Рузба тӀаьхьа доцуш волуш волу, рузба тӀаьхьа доцург шиъ ву аьлла. Цу шиннах цхьаъ зуда ю, зудчунна тӀаьхьа дац рузба. ШолгӀа дерг хьера ваьлла Ӏовдал дерг. Ша хьера ваьлла а воцуш, ша хьера ваьлла а вацахь, ша зуда а яцахь, рузбане ван везаш ву ша бусалба динахь. Кхузза рузба тӀек-тӀекъала дитинарг мила велахь, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цига ваха везий хууш, мало а йина, кӀаьда а йина, кхузза рузба тӀек-тӀекъала дитира цо. Мунафикъ ву аьлла, Дала дагара тӀе мухӀар дӀа а ваьлла, вал-Ӏиязу биллахӀ, АллахӀ Дала лардойла. Цундела, вежарий, рузба забар яц шуна. Рузбан дийнахь таксовать дан дац. Рузба хан дӀахьочу. Туькан чохь борш дерг мах бан мегар дац. Болх бан мегар дац. Сиха шен дегӀан хи кхаьрдина, шен тӀе хаза бедар йохка, хаза хьожа патарг йохка. Шен церг бӀаьрг бина. Рузбане ван. Рузбане бахка беза, пхийттара ваьлла хир волуш волу шен доьзалхо рузбане ван веза. ХӀунда аьлча вайн тӀедогӀур долуш хир долуш долу къематде, цу денна кечам беш даьхкина ду кхин вай тахана. Тахана вай дина хир долуш долу рузба ду мизан-таьрзан тӀехь вай карор дерг. Махьшар арахь вай карор дерг. Суртайн тӀехула долчу хенахь вай карор дерг. Тахана вай Далла дуьхьал хӀиттина Ӏибадат деш. ХӀокху маьждиг чохь йоккхуш хир йолуш йолу зама хьо хӀумма деш вацахь, хӀокху маьждиг чохь йоккхуш хир йолуш йолу минот Ӏибадат ду аьлла вай пайхамар, саллаллаху. ХӀунда? АллахӀ Делан цӀа ду. Эццул Далла гергахь еза сийлахь хир йолуш йолу санна.